Ma? Buke ho? Ne, action, mati tong. Ada yo. Nan ne dosi ani ro. Ahemphu la heno yo. Ano nge. Lema. Buke ho. Ne, action, mati tong. खत्म। Bye bye, Tata, good bye, गया। Ada yo. Chol ma Rim. Bue gogo ke, chol ma. Action te. Hey, rore, rore. Rore, wai, nasa lo. Pachetong de, pachetong mekano, pachetong mekano. De. Ajur he uning de. Gogo ta pen angkat no he de, pen angkat no de, angkat no de. Itum pachetong nang lo, nang man lo. Phone chin ni ken tha. Ekta ave phone chin tha. Nang dia pila hai ko. Tacha. Nang order tha di ho, labang ke aroi sulong melong bo, laso display abang e, mesen la. Jo. Dak ari ta ave telo, mesen ma. Pale long trip po, anung nang yo, lake 6 GB RAM, lake Vivo, jo. Doi lo marang, jo lahai cover long po, nanglitum order non ladak ho. Original abang ke, ladak long po, labang ke, namo 800, 800 ta long lok ta thek po, nelitum long abang ke, mesen nang la ta he. Hun chingki melang, ingat paka battery ta do, ya ta do. Ke fitting mate lake, nang fitting pining mate, anam so chadi po he. Lake lang, lake labang fitting nangkok po, non fitting lang de ho. La-an de ke 10,000 le rok po ho. La-an de 10,000 le rok po. Ahemphu la heno yo. Ano ke le rok po, anpar ke plus. Oh, lapu-an si lelo pati lake, kimi ta dor le rok po, ma pulo me hadi, mandule na mando sita. La-an si pini pulo tangte labang ke 14,500 le rok po. Le rok po. Jongsi laso phone komat jongsi ning hang de yo, la-an abang ya, nam ta lo, en abang dup lo tangte hala, nelitum do la methani jon lake offer pidun det po matha lo. Ta labang en nangpo ho, lake nam komek ho, 14,500 pen te pono na mata. Mesen nang quality he, condition ekdom running condition, good condition na. Lata iphar do, anke vangthu po lapu ta lata iphar do komai ho. Mesen lapu le yo. Jo. Mesen. De, don mari tum.